Good morning, Nyamat is here. So cä yɛ ner yɛ nɛy diaal ti bi video dɔ jek yɔ. Run waŋɛ te jɛn ben dä ba lat kɔn ni lat. Okay. So min lar kɛ run waŋɛ te ɛn ram mi ŋäc gua̱a̱dan ɛn mi te ram mi ŋäc mi lɛl fundraising kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin ci cuucɛ te te rɛy ko̱r te na thin. Please, cäŋɛ $20, $10, $5, yur yɛ piny. Ko dɔ̱ŋ bä tekɛ mi math kɛn pi̱w kɛ jɛ bä tekɛ bɛl ti dee kɛn kɛ kɔk bä tekɛ ɛn a duɔ̱ɔ̱r dee kɛn ɔ lɛl. So please mi ŋäc ram mi ci ɛn ram mi ci nɛn kä lanyɔ masalan. So a kan te Europe, te kä America, te Australia, kä ti kä Australia, kä ti kä America. Kä ram ɔ lat ni ɣöö nɛnɛ canɛ tet kɔn mat. Ko banɛ yio̱w yuɔr piny, banɛ kɛ duan, ko banɛ nɛ kɔn, banɛ kɛ luäk. So do it. Ɛ jɛn ɛn ba lɛl ɛn ɛmɔ. So mat nani tetkiɛn ko ba nɛy ti kɔn cuc ba kɛ luäk. So ɛ raan ci dual bɛ wä bɛ lat kä social media ɛ go̱r kɛ yio̱w ti ba na wä luäk kɛ kɛ. Ko ram mi go̱r wä bɛ na hak because luäk kɔn nɛ kɔn is up to them. Mi go̱r kɛn ɔ lɛl kɛn mi ciɛn ɛmɔ. So thilɛ ram bi dual. Mɛ dee diɛn ɔ canɛ jɛ lɛl as well really fast. So mi ci raan nɛn ɛ raise yio̱w masalan ko ba man kɛn ɛ gaat kɔn tin ci cuc kɛ buɔth kɛn ɛ rɛw kɛn ɛ ŋu ti ci cop gua̱n ti cup kɛn thin. So you have to make sure ɔ ci tet ci thop as well. Ŋa̱c kɛ jɛ ɔ tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti kua yio̱w thop kɛ kui̱diɛn, but you have to make sure ɔ $10 is fine mi tëë thi̱n ci raan bi dual ɔ thop ɔ jɛ $20, $50 kɛn diaal ti tɔni. So kɛn diaal canɛ kɛ thop. So mɛn dee kula rɔ ɛn ŋuɔ̱t dan ɛn ŋut kɛn naakɛ jɛ kä ŋut kɛn gaat. The thing ko South Sudan ma wec assassin. A wec mi ca kam raar ɛn ɛ diaal ci kɛn kam raar kɛn kärɔɔdiɛn kɛn nɛ kɔn ni ci nya dɛɛŋ. So they have to know that as well. Mɛ dee diɛn ɔ any photo kiɛ video mi ci raan ɛ jek somewhere kä mi related kɛ kɔn ɛ ti cuali naath. You have to make sure ɔ bi lath kä social media bä. Ko ɛn social media jɛn gua̱a̱dan ɛ jek kɛ ti diaal ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thin ɛ nɛy ti ŋuan mani kumɛ ni mani UN ɛ kula UN ɛ luäk naath. Mi ti nɛy ti ci da̱k. So you have to make sure any video mi ci jek ɔ kɛ nɛy ti ca näk kiɛ nɛy ti teti. Make sure ɔ bi lath kä social media ko ba ben share nɛy diaal. So thilɛ mi jiäk kɛ nɛn tha̱a̱ŋ na lar kɛn ɛ suɔr jiäk cakɛ diaal share kɛ kä social media, no. Ɛ jɛn lat ɛ lat kɛ ko ba min jiäk ran ɛ lat kɛ kä ji̱ ɛ kumɛ du kiɛ ram mi dɔ̱diɛn ba kulɛ ŋa̱c. Ciɛ ti related kä ɔ nak kɛ na kumɛ diɛn ɔ. Gua ɔ ɛn ɛ mi jiäk ci kɛn ɛ lat ba yi̱k nööŋ kä social media ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ko ba kulɛ ŋa̱c ɔ tëë mi jiäk mi tuɔɔk kä South Sudan. So jɛn lat ɛ lɛl kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɔmɔ. So ɛn ran ɛn sura mi ci jek ɔ related to us kɔn ɛ ti cuali naath. Kɛ mi jiäk ca lel kä mi ca lel kɔn ɛ government of South Sudan, you have to make sure ɔ bi share kä Facebook, kä Snapchat, kä Instagram. Bi share everywhere else. Ko ba kulɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn ɔ there is something going on kä South Sudan. Ɛ jɛn ɛ nɔmɔ, so we have to wake up. Kä banɛ ruac ciɛ mɛ ruac tha̱a̱ŋ nath ɛ tɛ. So ɛ jɛn lat ɛ ran ɛ lɛl kɛ jɛ nɔmɔ. So mi tëë mi ci tuɔɔk kä na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tɛ kɔn thi̱n ɛ tɛ. Ci na bit ɛn mɔ ko tëë kɛ wasail ijtimaiya ti te thi̱n ti kua ŋuaŋ moc wasalu. So ci jɛn social media kɛɛliw mi cuali social media kɛɛliw moc ɛn duɔr wasalu. Ko ba kulɛ nɛn. So mi bit kɔn ɛ bi kɔn ka tɛɛ. Iɛ suɔr jiäk kä ca läth video kä social media ko cakɛ bi nɛn jiäk kɛn. I̱ kiɛ na ci wi̱i̱ kiɛ lɔc na ci jiäk nɔ ti ca bi ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɔ tëë mi jiäk lel kɛ kɔn ci jɛn. So Salva Kiir gua ɔ ba teach lesson. Ɛ jɛn i̱ teach ni kɔn lesson kɔn ɛ ti la Nuɛri lakin ba larɛ ɔ mɛn lädi cɛ rɔɔdɛ lot. Khalis cɛ rɔɔdɛ lot. Ba larɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ciɛ mɛ lar kɛ jɛ tɛ. So Nuɛri thilɛ mi jiäk ci kɛn ɛ dui̱r na canɛ rɔɔdan bi guic ɔ tëë mi jiäk ci kɔn ɛ dui̱r ɛ South Sudan nɔ. Thilɛ mi canɛ dui̱r. So South Sudan ci kɔn ɛ go̱r kɛ long time, ci kɔn ɛ go̱r ɔ na tekɛ separation kɛ jalab cɛ tuɔɔk. So ci South Sudan cɛ bɛ raar kɛ te dan kɔn diaal ci mɔ a kɛn kɛn kärɔɔdiɛn kɛn ci nya dɛŋ as well. So te kɔn ɛ tɛt mi di̱i̱t thin ɛn South Sudan mi wee jɔɔc ɛ walɛ ɣöö kɔn kɔn nɛy tin ba näk banɛ jɛ la̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö min la̱t kɛ kɛnɛ Salva Kiir cɛ rɔɔdɛ lot. And it's not right. Kä ba lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ciɛ mɛ lar kɛ jɛ te ɣöö mɛ lat kɛ kä Nuäärä kä South Sudan cɛ rɔɔdɛ lot. So ci kɔn lar ɣöö banɛ te wecdan, lakin lar kɔn ɣöö South Sudan mi lɛ fruit. Then a cieŋ a gua̱a̱ kɛ ɣöö jɛn ɛ wi̱c mi very rich, a very rich country. Kɛ ɣöö tëëkɛ few, tëëkɛ fertilized land. And then di fi̱i̱ni ji̱n bäth ciɛ mëëdan mëë tɛn a yɛ Malakal ni kä Medri kɛ ɣöö kɛn gɔn a te kä Medri. So lɛ nɛ ɛ fi̱th rɛy käli. Gua̱ni kɔlɛ kɛn ɛ fi̱th rɛy käli kä kɛ muɔthafin ti käm ni ti lät kä kumɛ ti käm ni yio̱w kumɛ. Kä lɛ kɛn ɛ fi̱th ɛ la dhɔran la teni kɛ many tam ni diaal ɛ ko̱k. Ba lɛ cam ni kɛ gaat kɛ yäŋ ɛ many tam ni cikɛ wi̱i̱ a go̱r ɛ market. So ɛ land mi very fertilized. So min a fruit ɛn kuan wec muɔ̱ɔ̱n diaal dee go̱r kä kɔn thilɛ mi dee kɔn ɛ go̱r kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Lakin ko ɛn government dan ɛn te wi̱c ɛ government ni fashil. Thilɛ mi lätdɛ, so fashil mi di̱i̱t. Yani go̱r ɣöö nɛy diaal ɛ kɛ la bä fashil ciɛ mi ci kɛn office din ci kɛn ɛ fashil ɣöö. So South Sudan thilɛ mi dak thi̱n. South Sudan is richer than Dubai. South Sudan is rich than any country kä land jalam ni mani Africa kɛɛliw. So thilɛ mi dak thi̱n, so a ka̱n kɛ rɛy walɛ kɛ few. Kiɛ land mi gua̱a̱ kiɛ ley diaal ti te thi̱n and everything. So South Sudan ɛ very rich. Lakin di luac ɛn mi dan ɛ lät. So ku kɛ lɛ guic ni ɣöö tämɛ ɛn resource South Sudan ba kɛ riɔr and then bi na ku la li̱em, bi na wi̱i̱ a li̱em kä Arab country while South Sudan ɛ jɛ la rich country. So ideology diɛn ɛ different. Kɛ ɛ very difficult ɣöö ba tackle diɛn mi dan jäl kɛ kɛn ɛn government South Sudan. So banɛ pal lɔcdan piny, but we have to be vigilant as well. Ciɛ nɛ kɔn diaal ti jäl dɔɔrɔ te ca ŋäc ɣöö mi kɛ nɛy ti te thi̱n wala thilɛ kɛ, especially la muɔth thi̱n in kɛ lat tɔ̱tɔ̱ni. Kɔn ko̱r mi tuɔɔk thaban tëë ni ti la rɔɔdiɛn a bar kɛ dɔɔrɔ i rum ni. So you never know ɣöö ŋu tuɔɔk kä kɛ bɔt ɛ thilɛ ram mi ŋäc jɛ ciɛ jɛn. Ɛ jɛn ɛ kualɛ la rom mi dan ɛn ɛ mi jiäk ci raan ɛ nɛn rɛy ko̱r ɛmɛ. Biɛ film mi ti kɛ video biɛ film. Kiɛ biɛ suɔr. Ala surɛ ni biɛ bɛ lath social media ko ba bɛ nɛn. Ɛ jɛn lat dan ala lat kɛ nɔmɔ. Ko social media bumɛ than anything else in this world. So yɛn gaat bä ti la gaat Nuäärä tin nak kɛ gaat kɛ tetkun. Tin te kui̱ Salva Kiir Mayardit. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn government ca la ruun nɛy diaal ikɛ te one party. Lakin ji̱n you have to make sure ɔ ti kɛ interest kɛ nɛɛku ti la Nuäärä ti ciɛ ji̱. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci dee mɛ te kumɛ ɛ thil i̱ interest nɛɛniku. Ca tuɔɔkɛ. So bi gua̱a̱rdan in bi thi̱n bi ɛ ŋa̱c ɣöö ɛ weni. Lakin ci jɔɔc kä yɛ ɣöö thilɛ yɛ interest kɛ nɛɛkun, thilɛ yɛ interest kɛ wecdun, thilɛ yɛ interest kɛ gaatkun. So cia choose ɣöö bia ben kɛɛl kɛ government bia nɛɛkun ti la civilian bia kɛ bɛ näk. Ɛn mɛ tɛɛr kɛ tɛ ɛ White Army kɛnɛ jɛn IO tɛɛr kɛ ni ɣöö nɛy diaal i̱ dee kɛn pa̱a̱r. Lakin ka ideology dan in tekɛ yɛ kɛ kui̱ yio̱o̱ni kä ɣöö ba raan moc kɛ yio̱o̱ bi ria̱ŋ yɛn ɛ gaatku. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ kulɛ look down. Cɛ lät ciɛ jɛn ruic dan la ruac kɛ wec. So yɛn ɛ ti kɔn in tekɛ a ji̱ go̱o̱r ɣöö bi yɛn ɛ ŋa̱c yɛn gaat especially kɛ la nɛnɛ Lol Gatkuoth bä bi bɛ ruac. Lät ɛ nonsense ti ci make sense. So ti ciɛ ti kɔn ci ka lat wun ti di̱t ti ciɛ yɛ. La ka lat gaat ti tian ti te 5 years old kɛ kui̱ kɛn mɛ lat kɛnɛ. Ba kulɛ cɔl kui̱ yɛn mɛ lat yɛn ɛ kiɛ ba cɔl di. Thilɛ ram mi ŋäc luɔtdɛ. So bia ŋa̱cni jɛ ɣöö ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ time bi thuɔ̱k kɛ jɛ. So cäŋ ɛn wä gua̱a̱dun wëë thuɔ̱k bɛ tuɔɔk ɛ muɔ̱ny inɛ. Omar el Bashir ŋäc yɛn ɛ mëëdan mëë ci time dee thuɔ̱k kɛn ɛ jiɛn mɛn tɛ. Kɛn ɛ luny wi̱i̱ kɔam ciɛ jɛn. Ɛ jɛn jiɛn ɛ bi jiɛn kɛ yɛ as well cäŋ ɛ wä gua̱a̱dun wëë thuɔ̱k ci Kuoth ɛ lar ɣöö ɛ jɛn minute dun inɛ mi kɛ ɛ jɛn time ci thuɔ̱k kɛ latdun. Bia jiɛn immediately ni South Sudan ci raan ɛ bi nyuɔ̱n nin kä yɛ kä kɛn ti diaal ɛ yɛ a kual bakɛ luɔc jɔk. Ram bi ben kuɔrɔ. A cäŋ ci lɛl ben i̱ Riɛk Macar that bi ben ram mi dɔ̱ŋ. Bɛ tuɔk ɣöö te ci a kual i̱ wal ba kɛ luɔc jɔk kɛn diaal. So you have to make sure ɣöö lam ni anini kɛ ji̱th kɛɛl. So ɛn wecdan ci yɛn a fail 100% thilɛ mi te jɔr thi̱n. Gui̱cni Nuɛri ta̱a̱dan a tekɛ jɔw wec kä Jubɛ. Kɛ mëë ca nɛn pan, it was so sad. Tɛt kɛn few ti ko̱r ti kɔn ti piny kɛn ba kulɛ tɛt ba bieni ba lak kɛ kä math kɛ kɛ. Mɛn an situation dee tekɛ na wi̱i̱diɛn, especially kɛ Nuɛri kɛn ti issue ni kɛn alɔŋ kä South Sudan. Ca luɔt a kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu lät yɛn ɛ, lakin kɔn nyɛ mɔni tini ŋa̱c ni luɔt ɛ. Ko raan mi go̱o̱r ko ba ji̱ sideline wi̱c la wecdu. Ɛ jɛn lat dan la ji̱ a lat kɛ jɛ. So Nuɛri go̱o̱r ko ba kä sideline ɛ kɛn ɛ tin bi cuucni kɛn forever kä South Sudan. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r ko lɛl kɛ, lakin ci yɛn a bi jäk. So cuɔ̱c mɛ Bɛ tekɛ ɛndɛ. Bi ram mi dɔ̱diɛn kä yɛ bɛ wiee yɛn ɛ ti go̱r ɣöö Nuääri ɛ kä cuɔt kɛ piny ɛ kä lapɛ nɛy ti jiäk. Nuääri ɛ nation, Nuääri ɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Nuääri zatu ka dee di ɛ kɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn kä South Sudan, cikɛ cie nyaadɛɛn. So people have to know that. So yɛn gaat Nuääri ti ci jek ɣöö nɛy kun bi yɛn kɛ kɔak. Bia kɛ kɔak tekɛ short time, lakin at the end bi raan wiee. Bɛ mer bɛ kɛ gi̱th wa̱a̱dɛ bɛ rɔ thiec jɛn kä ruaadɛ ɣöö mëë cä lat ni jɛn ci bi nɛ ɛn ni nɛmɛ kä ŋä. Bi raan rɔɔdɛ thiec nɔ. But now you guys are happy ko cam yɛn rim gaat Nuäärä. And then nyuur raan kä hotel gua̱a̱k ɛn ciekdɛ. And then dɔl raan tok ɣöö jɛn i̱ Nuääri kɛnɛ ku jek. Lakin thilɛ ram bi jek. So mɛ dee bia ŋa̱c bi yɛn Nuääri ɣöö lɛ yɛn a lar kɔn bä nɛy kä Bentiu. So history mɔ jɛn ca käp däär ɛ tämɛ kɛn jur tɔn, especially kɛn Bär kɛn kɛn ci nyaadɛɛŋ. Ci kɛn ku agree ɣöö kɛn Nuääri ti ɛ kä wuɔc kɛ kä land. So mɛ nɛn yɛn mɛ dan ɛ kɛn i̱ moc kɛn kɔn evicted kä land. Lakin cɛ bi tuɔɔk land dan ci kɔn cieŋ kɛ many years. Mëë danɛ bä kɔn thi̱n thilɛ raan. Then mi ci wee loc kä jɛn history Nuäärä bä kɛ na kä Bentiu. Jɛ kɛn ni land mi fathi mi thilɛ ram mi te thi̱n. So ko ci kɛn bɛ liŋ mëë dan Nuääri bä kɛn kä Bentiu ci kɛn ben rɔɔth ɣöö kɔn mëë dan ni te nɛy kä land ba ben jiöcni nɛy Nuääri kä ɛ kac. So nɔmɔ ci kɔn bi nhök kɛ. So history dan banɛ jɛ lar ɣöö mëë dan bä kɔn kä Bentiu puc. Lakin ɛn land ɛmɔ kɛɛliw thilɛ ram mi kɔn ɛ jek thi̱n jɛ kɔn ɛ la fathi. So ram mi kac kac ɣöö mëë dan ni Nuääri bä kɛn ben joc ni na ko̱r kä land da, especially kɛn Bär. I̱ mëë dan bä nɛ banɛ ben joc kä land da Nuääri. Nɔmɔ ɛ kac mäni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. So land ɛmɔ mëë bä kɛn thi̱n mëë bɛ thi̱n ɛn lat jɔ̱ɔ̱r thilɛ ram mi cɛ jek thi̱n. So jek ɛn land mi fathi. So ɛn ka̱ny ni diaal tin lat kɛ social media te Nuäär te ba woc kä land diɛn ko land dan ci land diɛn mac kɛn kɛ kɛn ɛ ri kɔ̱kiɛn. They will never make it. So jɛn a dee lar kɛn ɛmɔ. So you guys need to be careful of analyzing our people. So ɛn ta̱a̱ dan ɛn lät kɛn kä South Sudan. So it's giving us ideas. O banɛ jɛ ŋa̱c o kɔn kɛ kɔn ŋa̱ni. So we have to be strong. We have to be vigilant. Ko ran ji̱n mi ci tekɛ enemy ni la gua o waŋdu bi lɛp. So we have to open our eyes and see what going on in South Sudan government. So ci kɔn kɛ bi pal o banɛ, ci kɔn kɛ bi pal o bi kɛn kɔn harm kɛ dup ti gul. So banɛ ci mani kɔn banɛ kɛ naŋ safety. Ɛ jɛn o $5 ru $10 ru bi thok gua dan in ci ŋa̱c o ti yio̱w ti duɔl kɛ thi̱n ti ba kam kɛn gaat tiɛn ti kɔn tin ci li̱w kɛ jal kɛn mandɔn ti kɔn tin ya lɛr ni kɛ 3 days to 4 days. Kɛn man ti ruin ni tin ti than in mi dap där ti kap kɛ gaat tiɛn ti thil cath. So ti cier tɔn kɛn diaal canɛ kɛ lɛl kɔn nɛy diaal ti te kä Western world. So ŋuan kɔn alɔŋ ci kɔn kuey. Ni ɛ 1 million dee kɔn a raise just in one day. Jɛn ɛ dan ɛn go̱r ɔ banɛ lɛl ɛn ɔmɔ ko ci kɔn wä kam mi kɛ ji̱ mac ni kam kɔn ni kɛ muɔth ɛn in. Ti bi wä mi̱th ko bi kulɛ tek ko ɛn nɛy ti kɔn diaal tin jäl mɛn ɛ gaat duuth kɔn. Ɛ jɛn kula nation Nuäri ko ɛn duuth kɔn in 10 years bi ka na bikɛ di̱t. So mi kɔn kɛ pal lia̱a̱ tekɛ buɔth kɛnɛ rɛw. Dan min canɛ mi jiäŋ jɛn canɛ jɛ la̱t. So especially bä diɛl kɛnɛ ti kɔn tekɛ Western world. O ɛn gua̱a̱ ci ŋa̱c o te ram mi raise yio̱w. Kɛ kui̱ gan tiani tɔni thom ni yio̱w ku cäŋɛ $10, cäŋɛ $5 ŋot te mi rɔ mi luäŋɛ. Cäŋɛ $20, cäŋɛ $30 bi thop as well ŋot te kɛ mi luäŋɛ. Ko ɛn $30 mi ci thop mana ti ci nɛy da̱ŋ rɛw ci kä mi̱eth. Mi ci $50 mi ci thop ci nɛy da̱ŋ dhieec ci kä mi̱eth already kɛ kuan. Bi kɛn ɔ cam bikɛ tek. So bi kɛn mi dɔ̱diɛn bi kɛn lɔ nyɔl läni kɛ 5 years to come. Kä lɛn nan kɔn nɛy tin cual Nuäri. Ko ɛn näk dan ɛn näk kɛn a te. Ɛ kɛn thuk kɛn a dee di ɛ dan. Lakin mi kɛn Kuoth ɛ car ɔ bi kɔn thuɔ̱k. Ŋot ɛ cäŋ nak kɔn ni ciaŋ bä. Ŋot ɛ dan a wä mi daap nan rɔɔdiɛn dan a wä mi dhi̱i̱t kɔn dee kɔr wä mi dhi̱i̱t kɔn a dee di ɛ dan. So Kuoth bi tekɛ kɔn kɛl. Ɛ kɛn te kɔn la tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, lakin mɛn tuɔɔk kä kɔn ɛ mi jiääk cɛ rɔɔdɛ lot ko wec kɛɛliw bi nyieeny kɛ do̱r kɛɛl kä rɔadɛ. So ciɛ tha nɛɛn tha̱a̱ŋ yɛn kɛn gaat Nyadɛŋ lar kɛn ɛ ɣöö Nuɛri kɛn ɛ jek. Ɛ cäŋ muɔt kɛ gaat kiɛn kiɛ la̱t kɛ kɛ jiäk zaatu. Ɛ kɛn ɛ jek ko kɛn lar kɛn ɛ ɣöö bikɛ nyieeny kɛ kumɛ. Ɛ kumɛ mɛ diɛn. Ma kumɛ jur kɛn jɛ na ko kumɛ te tɛɛr thi̱n te ja̱a̱ŋ thi̱n te jur diaal kɔ̱kiɛn te kɛ rɛydɛ. Ci jɛn. So Nuɛri nyieny ni kɛn kɛ kɛn 63 tribe, including Nuɛri zaat te kɛn thin bä. So kɛ 64 tribe kɛn diaal kɛn nyieny kɛ Nuɛr kɛɛl kärɔadɛ. Can you imagine that? So gua lɔŋ ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ moc kɛ mi dɔŋ dee kɛn ɣöö cam. And then kä banɛ lät ɛ bum bä ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee diɛn bɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu tuɔɔkä exactly kä South Sudan. Ba la nhial ciɛm ca ŋa̱c ɛ tɛ nɛy ti ŋuan kä Africa män wäl dee diɛn ɣöö tëë mi tuɔɔk mi lel kɛ Nuääri kä South Sudan. So ci kɛn ɛ lar ɣöö na wi̱diɛn kap nhial. Ɛ jɛn ŋäcdan ba kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ ko Salva Kiir jɛn näk ɛn a rɛy muɔth. Lakin kui̱ jɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cop. Ɛn ɛmɛ ci lɛl ɔ nɛn kɛ somewhere gua̱a̱ ci dee ŋa̱c ci dee imagine ɣöö gua̱a̱ mɛ di mɛn ci lat di ɣöö nɛn thin. So Salva Kiir a duun ca nɛn completely. Lakin go̱o̱r ni ɣöö kɔn nɛy ti kɔn di lat kɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ lat ni ciaŋ ko bɛ kulɛ ɣöö wi̱i̱ nath. So jɛn in dee lar nɔmɔ ɔ run waŋ tɛk kɛn ɛ. So thank you very much kɛ nɛy diaal in ci ben tin caŋ a ben guic as well. So bɛ yɛ fal tɛm. Tëë ti kɔ̱kiɛn ti bä la wä thit ti bä nyɔk kɛ läni. So jɛn a ba bɛ lar nɔmɔ ko thiaŋ la wanɛ wä dee wä kä live, then cɛ rɔɔda lot ko ta guɔ lat. But te jɛn message dee tɔɔt in dan dee bɛ lar o. Ɛn a ci dual o kɛn suɔr diaal ti jiäk ti kɔn ba kä share kä social media. Ɛ jɛn gua̱a̱n ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee diɛn ku mɛn jiäk dan in tuɔɔk kä nɛy tɔ̱ni ciɛ kɔn mɛn jiäk tuɔɔk kɔn. Ba kulɛ pick up ɛ UN ki kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee diɛn. Ba kulɛ pick up through social media kɛn bi kulɛ ruac thin bi kɛn kulɛ guic ɔ i̱ jɛn tuɔɔk ɛn ɛmɛ kä South Sudan ɛ mɛ lel kɛ Nuɛrɛ. Bi kulɛ ruac thin lakin mi bit kɔn kä tɔ̱w kɔn surɛ ni diaal ti kɔn di jiäk ti tuɔɔk kɔn näk ɛ dan ɛ näk kɛn ɛ na. Tɔ̱w kɔn kɛ ca dee ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dee diɛn. So ɛ mi gua ɣöö kɛn diaal ti ciir tɔ̱ni ba la̱th social media ba kɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dee diɛn kɛɛliw. Ɛ jɛn bɛ kulɛ wä tekɛ riet ilar kɛ wä mi ba lar Salva Kiir wä mi lätdi. I̱ cɛ gua ɛ jɛn gua dan in dee pek tin nɔmɔ. Thank you very much. So have a nice day, everyone. Thanks. Bye.